Hola, bienvenidos a vuestro canal, Conducción Autónoma. ¿Quieres que tu Xpeng haga esto? Hola, soy Chucky. Y soy tu amigo hasta el fin. Vamos a jugar, maldito bastardo. Ah, ah, ah. Y que cuando lo bloquees, haga esto. Quédate con nosotros a ver el vídeo. Dentro, vídeo. Pues mirad, ya estamos aquí. Vamos al lío. En este vídeo os voy a enseñar cómo configurar el sonido de cuando desbloqueas el vehículo y el sonido de cuando bloqueas el vehículo, ¿vale? Vamos a personalizarlo. Así que mirad, empezamos a ver. Como yo lo he hecho, ¿vale? Yo lo he hecho con el teléfono móvil. Lo puedes hacer con un ordenador. Primero, mirad. Yo me compré este aparatito, que esto es un USB también, con esto que es una clavija para utilizar el USB-C con el USB normal. ¿Vale? Esto lo conectas así y lo conectas al teléfono. Pues mirad, una vez conectado el USB al teléfono móvil, yo lo hice en esta aplicación que os voy a enseñar aquí, que es una aplicación así como de chorradas, ¿vale? Porque no pueden ser sonidos tampoco demasiado largos lo que le puedes meter, porque si tiene demasiado tamaño te dice que no lo puedes usar, ¿vale? Entonces, por ejemplo, aquí veis un montón de tonterías que te salen, pues os voy a poner alguna para que la escuchéis. Bueno, como estamos en el coche, se está escuchando a través del vehículo porque está conectado con el móvil, ¿vale? Pero bueno, como tengo el micro lo vais a escuchar bien. Pues mirad, lo estáis viendo, ¿no? Aquí hay un montón de chorradas, mira, un montón. Esto es para poner chorradas, si quiera poner música normal, pues también le puedes poner música, puedes dar aquí en categorías, música. China Rap. Pues mira, por ejemplo, vamos a poner esta en el coche, ¿vale? A ver si se puede. No, ahí no era. Había que entrar aquí y darle a descargar MP3. Vale, ya lo hemos descargado. Luego iremos a descargas. Vamos a descargar otro más, por ejemplo, para ponerle. No, ese no me gusta. Un gato. A ver qué más podemos ponerle. Hay un montón de tonterías. Yo le tengo puesto uno de Chucky, lo habéis visto al inicio del vídeo. Y luego la canción de Torrente Presidente cuando se bloquea el vehículo, ¿vale? Pero yo voy a enseñar cómo se hace para cambiarlo, ¿vale? Para que pongamos otra, todo el proceso. A ver, ¿eso qué es? Yo, what is going on, everybody? Welcome to my... Ay, babosa, me asusta. No sé, vamos a buscar otra categoría, a ver. Películas aquí, por ejemplo.
no. Bueno, sí. Mira, ese, vamos a descargar a Homer. No. Bueno, sí. Pues mirad, ya hemos descargado un par de ellos, ¿vale? Lo habéis visto. Ahora nos vamos a ir. Mis archivos, descargas, y aquí nos aparecen los dos que hemos descargado, ¿vale? Los seleccionáis y le dais a mover. Y almacenamiento USB. Aquí, importante, ¿vale? Importante, para que el coche luego os lea el USB, tenéis que llamarle a la carpeta Look Unlock, ¿vale? Ahí lo estáis viendo. Es esta de aquí. Le entramos aquí. Aquí tengo un montón de chorradas que ya he metido y le damos mover aquí. Y ya están metidas, ¿vale? Fenomenal. Pues ahora nos vamos a ir al vehículo. Ahora voy a dejar de grabarlos a mí y vamos a grabar un momentito la pantalla del vehículo, ¿vale? Pues mirad, lo primero que vamos a hacer es ir a ajustes y nos vamos a conexiones y dispositivos, ¿vale? Nos vamos a dispositivos, unidad USB. Yo, como tengo una unidad USB que está grabando el Driving Recorder, pues la vamos a expulsar. Y la expulsamos, ¿vale? Un segundito, que la voy a cambiar. Quitamos el USB que teníamos metido y ponemos el que hemos metido la música ahora, ¿vale? Listo. Y seguimos con el proceso. Seguimos con el proceso. Mirad, ahora salimos de aquí y tenéis que iros a ventanillas y puertas, ¿vale? Y en ventanillas y puertas tenéis que iros a configuración de sonidos. Espera que lo muestro bien. Configuración de sonidos de bloqueo y desbloqueo. Nos vamos aquí. Y aquí nos van a aparecer todas las músicas que hemos puesto para... en el USB, perdonad. Toda la música que hemos puesto y todas las chorradas y lo que queráis de sonidos para meterle en el coche. Ahí lo tenéis. Por ejemplo, las que hemos metido ahora, ¿cómo se llamaban? Esta era, ¿no? No. Bueno, sí. Pues venga. Desbloquear sonido, le vamos a dejar esa. Y en bloquear sonido, ¿cuál era la otra que habíamos descargado? Esa era, ¿no? La china. ¿Ves? El tamaño es muy grande, no se puede. Entonces vamos a seleccionar otra, ¿vale? Que tengamos por aquí. Por ejemplo, esa de los Simpsons. Venga, perfecto. Ya lo habéis visto. Pues ya están seleccionadas las dos. Sale de aquí. Iríamos aquí otra vez. Y miraríamos que se hayan quedado guardados. Perfecto. Una vez que se han quedado guardados los que tú quieres, te vas otra vez a conexiones y dispositivos. Dispositivos, dispositivo USB, eyección segura. Y expulsar. Listo. Pues ahora ha sido expulsado. Lo quitamos, ¿vale? Quito este. Ponemos otra vez el que teníamos. Que ese es para el Driving Recorder. Y nos vamos otra vez a ver si se ha quedado grabado, ¿vale? Nos vamos otra vez a ver si se ha quedado grabado. Aquí era. Pues mirad, desbloquear sonidos se ha quedado grabado y bloquear sonidos también se ha quedado grabado. Ahí os lo enseño. Bloquear sonido, la canción de los Simpsons, y aquí Homer diciendo no, no, no. Así que nada, pues si queréis nos vamos fuera y enseñamos a ver que lo escuchéis desde fuera. Vamos para afuera.
Vamos a desbloquear el vehículo. Digo, vamos a bloquearlo primero, perdonad. Vamos a bloquear el vehículo. Y para que lo escuchéis, a ver qué tal se oye. A ver, que hay una puerta que está abierta y no se va a bloquear. Fenomenal. Pues venga, lo escuchamos a ver. Ahí habéis escuchado al bloquearse y aquí vamos a escuchar al desbloquearse. Por ejemplo, este se escucha muy bajito, ¿vale? Los que yo tenía antes configurados se escuchaban un poquito más altos. Pero bueno, el tema del vídeo era enseñaros eso. Cómo se puede configurar los sonidos para desbloquear y bloquear el vehículo en tu Xpeng G6, ¿vale? Fenomenal. Pues ya lo habéis visto, ¿vale? Espero que os sirva de utilidad. Suscribiros al canal, darle a me gusta y todas esas cosas, ¿vale? Para que pueda hacer más vídeos y crecer aquí en el canal y que todos veáis las cositas de Xpeng. Hasta luego, un saludo, chao, chao.